Karbi longle ke 6 se dola habar lapen keche ke bia khemate non tribal atuma phan ke longle jor longle lapen nam tan nam longle bang solama bang ke karbi long ke do rat pen dang lok ke isi kachari atum chini pame bonta bokajan sub division angkang lakhain ko raket hom bokajan MEC constituency lo along bang ke isi kachari atum amatsi chiri pharo isi so se along le bang ke keche so phan patta pidet alamki keklang Birta kilong atengke bokajan MEC constituency angkang Ghurial Dubi Bisnurapha ME School adungpen Dhansiri alang roy an thethi bibi alongle chiri pharoi si sose bangner ke patum chelangsi longle pata cheselam det pusi inutche roktok arara tumpen pachini pon longle pata PG pulote ke asiatum isialong cheparai det aphimati ke pilongle bonta kechia so phan longle pata ki pidet abangke ke isi ke jatum ahin pen tipon lokuta chethan pon rinti Kedamtang Lok Sabha Surihini Rengko Rapli Kilika Prang Jongsi Bang Solong Lea Bangke ke Isia Hinpen Long Le Pata Kisi Langdam Pulote Methang Karbia Khetum Methang Along Le Pata Kache Semarjia Phan Pulote Ninkani Siapi Anta Non Kedo Bom MP Anparta Revenue EM Amar Singh Kiso Bangke Faila Matsi Kelangapi Bonta Kichia So Phan Tikloijon Angbong Koson Pensi Long Le Pata Ki Pipon Lo Pusi Ningje Pon Rinti Lapen isi ke mang humeme nai alama bangke Karbiang long ke siksidul along rialong lapuson chiri pharo along le kechia somate non tribal atum pata kelong pon loma la simun thida mimi binong alam methang karbia tuma mata long le chiri ke pata selamji pulote ke isi along cheparai nang jilang puji sita non la bokajan along alam ke matha mimi alam lason thotsi bokajan sub division angkang along ke Kechia soatum inut nut chiri pharoisi chiri pharohini an longle pata kido atum tado lasi chok che pute komata tumlo ke chok che mondol SK ARO ma mate revenue EM mate land settlement advisory board ki hekpen LSAB atumlo komara phan lo ke jong dampo bonta lapo analong le kechia so phan ke AC pen pata ki pia bangki ningduk mimi puta ki ongdunga ragatum ningje pon rinti News Report KTV News